Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na, na·simang nienga Indi Sangma Official channel-ko. Da·alni video-de maikai Facebook page account-ko kulina nanga aro Facebook page-o maikai tangka kamia, mai maiko dakna nanga, iani gimin ia video na·simangna chu·gimik process-ko step by step mikkangchi agangen aro mesokanggen. Na·simang video-ko skip ka·gija a·bachengani bon·ona nibo, unosa ma·sigen. Aro na·a channel-o gital ong·e channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all dakgipa namen sikdepbo. Daken YouTube-ni related video channel-o man·gen aro man·sogen. Hai da·alni video-ko joljol a·bachengna. Facebook-o tangka kamainade skanggipa Facebook page account-ko kulina nanggen. Facebook page account kulinade nang·o skanggipa Facebook account kulia dongna nanggen ne. Facebook page account kuliosa na·a Facebook page-kode kulina man·gen. Nang·ni kuligipa Facebook page-o na·a video-rangko upload ka·na nanggen. Komigipaba na·a minit 3-ni kosako donggipa video-rangko upload ka·na nanggen ua page-o. Jedake YouTube-ni rule, 1K subscriber aro 4000 watch time complete ka·osa monetize enable ong·a. Uandaken Facebook-niba rule donga. Na·a 10K followers aro 30K watch time gapatna nanggen, unosa nang·ni Facebook page monetize ong·gen ne. Skanggipa na·simang Facebook page-ko kulina nanggen. Maikai kulina nanga, hai da·o an·ching joljol mobile screen-o niangna. Da·ode mobile screen-o haijok, skanggipa na·simang Facebook app-ko open ka·na nanggen iako. Na·simangni Facebook app-ko open ka·bo. Open ka·ani ja·mano dake interface ong·gen. Ong·ani ja·mano jakrachipak nikenga na·simang side-o ia three line, ia three line-o click ka·bo. Three line-o click ka·ani ja·mano ka·machini scroll ka·bo, scroll ka·ani ja·mano ia pages soka donga iano. Na·simang iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·simangni Facebook page kulia donggenchimode na·simangna iano mesogen, indiba dongja ong·ode mesokjano. Anide dongja, iano mesokjaenga. Na·simang kulinade na·simang ia create ia kosako nikenga. Option iano click ka·bo. Ia create-o click ka·ani ja·mano na·simangna dake interface ong·gen. Get start. Get start-o click ka·bo. Iano click ka·ani ja·mano na·simang na·simangni page-ni bimingko donna man·gen. Na·simang iano donbo. Maike donna sika. Anga iano Indi Sangma Official ine dongen anga. Official. Na·simang nangode ja·manba change ka·na man·gen. Next ka·ani ja·mano na·simang iano category choose ka·na nanga. Na·simang category mai category-o donna sika na·simang donbo. Personal blog ia donga. Aro na·simang maiba iarangko donna man·gen. Iako description donani ja·mano, category donani ja·mano na·simang da·batai next ka·bo. Next ka·bo. Next ka·ani ja·mano na·simangni dingtangmancha website tarigimin donga ong·ode na·simang iano on·na man·gen. Indiba dongja ong·ode I don't have website iano click ka·bo. Uni ja·mano next. Next ka·ani ja·mano iano profile. Profile-o click ka·bo. Uni ja·mano na·simang badia logo-ko on·na sika uako on·aibo. Na·simangni sikagita. Uni ja·mano save. Uni ja·mano logo-de ong·jok, da·o ia cover. Cover photo. Iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano na·a badia na·a tarie donenga uako on·bo. Ra·ani ja·mano na·simang easily iano save ka·ataibo. Save ka·na on·tisa ru·utenga. Iano ong·jok, uni ja·mano na·simang cover photo tarina changchanggenchimode video-ni ka·mao comment ka·bo, anga na·simangna video tariatgen. Logo aro cover photo ong·ani ja·mano Done ka·bo. Done ka·ani ja·mano ian dake interface ong·gen. Ong·ani ja·mano na·simang maichi login ka·gen, ua iano mesoke donenga. Na·simang Facebook-oba login ka·na man·gen. WhatsApp-oba directly phone number on·na man·gen. Phone number on·enga ia. Continue step taibo. Anga ia number-de kulia dongja, WhatsApp iani gimin ong·jaenga. Iakon dake salani ja·mano na·simang get start nikenga ia ka·mao. Ia get start, iano get start ka·taibo. Get start ka·ani ja·mano dake interface ong·gen. Na·simangni ian ong·jok ne. Ian ong·jok, na·simang action button on·skode on·na man·gen, location, hours, more, na·simang iarangko on·na man·gen. Aro na·simang video upload ka·na changchanggenchimode, anga video tariatgen. Na·simang sengsoaibo. Maikai Facebook page kulina nanga aro maikai tangka kamaia aro mai maiko dakna nanga, iani giminde na·simang ma·sike nok ine anga ka·donga. Na·simang ia video-ko namnigenchimode like, share, comment ka·an baksa subscribe ka·atbo channel-koba.